mga may birthday ngunyan, happy birthday. Magpaabot lang po kan sa indong mga pangaran sa pagi kan sa muya na cellphone number na 0928-777-5548 0966-230-034 ha, Siringman tabi kuya tabi na mga iba pang mga okasyon ngunyan aldaw, sige lang tabi ha, but dagos lang kita mga tugang sa satuya tabi na programa ngunyan tabing aldaw kasabay niya to sa technical department si Chief Ramer Tanay, sa newsroom news director Mar de la Cruz, Siringman sa luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pagkaaga. Magkakantabayan niya to dyan si Chief Jimmy Nazalita, Joshua Pino, Alarmario, Karen Ala, Angel Mostaza, Jomar Bien, Siringman mga tugang Alarmario. Good morning! Sa tuya na mga sa tuya tabi na mga lula, mga senior citizens na marata na po sa mga oras na ini. Siya nagkamuta medyo napakuan sa tuyang mata sa may inutan may nangyaring problema kaso banggi sa linya ng kuryente sibot pero okay naman dahil mangki nadanyaran na man na klaseng property medyo kuminalayo lang sa linya kang kuryente pero okay na sabi kaso banggi salamat sabi sa Aleko pag makaskas na pagresponde para ayuson mga tugang ang linya alright sige grabe ko yan nag-uuran talaga walang dapat magreparo kita kan mga linya ng kuryente sa tuya tabi na ang mga unmaintenance kang Aleko yung tabi ang dapat na pakusugon di ba anyway importante po mga tugang dahil buhay na disguido boda dahil property na danyaran alright sige di ba yung tonto lang maraming tapuan mga report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas, nakaantabay na po yan. Antang naguran-uran, natugang dilingon yan sa Legazpi City, taon aramon tamang tabi, ang latest na kamugtakan kampanahon. Sa tuya tabing initial broadcast, ngunyan tabing pag-aaga, kung sa Ilocan PYC Enterprises, yan, marayo na kaya ko kitang gadget na arog kay nita na pag medyo alanganin ang oras digdang broadcast tama rhyming pag alanganin ang oras digdi ang broadcast yan salamat tabi kay Bossing Raul Calio para naman sa mga gusto tabi na magbakalin mga VSF Radio pumasiring ka mo dyan sa PYC Enterprises sa Barangay Oro Site Legazpi po sa mga barangay konsil niya ito dyan nang ipotapinin mga radyo di po kamo sa PYC Enterprises. Alright, si Oyma kwa na okay na, yaw nakikita digdi sa baba mga tugang kang DCGB yan nabalyo na kita sa tuyang announcers booth aramon tatulosan mga bareta mga tugang hali dyan sa luwas balik na to digdi po sa tuyang programa di magpalahiro madali sa natabi. Papak doon!
Bueno, haramon ta na mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas kay ba si Angel Mostasa. Hali po dyan mga tugang sa iyang kinamumugtakan. Buena manong report sa morning hirit. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong bareta, arestado ang 40 anyos na lalaki na sarong mekaniko sa barangay sa 33, Peñaranda, Legazpi City, matapos na makuhaan sa iya, sobra sa 35,000 o maabot na sa 40,000 pesos na kantidad ni na droga matapos na isasakan mga personahes kan Legazpi City Police Station katawang ang man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno ang sarong bypass operation kasukapon sa nasabing barangay. Sa report na ipinaluwas sa Legazpi City PNP na hampangunan sa kasong pagbayular sa RA 9165, One Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 si alias Tonyo, matapos na ikasakan kapulisan kan Hepatura, katuwang ang Legazpi City Drug Enforcement Unit, asin PDEA Albay Provincial Office, kung sa positibong nakabakala ni na Shabu, ana nagsagin-sagin na pusher buyer. Sa enot na pag-review sa VP Henry, nakabakal ang pusher buyer ni na kantidad 5,440 na Shabu sa kasalida ni VP Henry kay 2,500 na buy-bust money. Kan ginibo ang body search, nakakuha pa ang mga otoridad dindugang na 5 gramos ng Shabu na may kabilugan na kantidad na 34,000 pesos. Sa presente, ang nasabing suspect ang nasa kustudyang niyan sa Legazpi PNP, mantang pigahanda ang kasong utasangat kontra sa iya na pagbayular sa Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan, VP Henry, ang mga rin pong informasyon halos sa luwas, Inzao Mustaza, Sige, thank you Angel sa report. Bata ka subang ginang, ko matanga na ta. Di ako nakaiwas, nagbukas ako kay TV. Nahiling ko sa hearing ni Senator Rodante Marcoleta tungkol sa mga programa sa flood control. Kalbatan na, wala supirot ko para may uyugon mo ito. Yung mga kontraktor pala na paraan sa ng kapital, sobra sa 1 million, nakakakontrata ki billion sa DPWH. Pangyari sa mauraro. At si Karen Ala, may dagdag na report. Karen, good morning Karen. Good morning, VP Henry. Nasa pagproseso pa sana si Governor Noel Rosal sa pagpirma kan appointment kan mga casual as in job order sa Kapitolyo dahil sa kadakol na mga personang nagsusurumitir kan sa indang aplikasyon nganing makapagtrabaho. Digdi, iyan matapos na haputo na mismo ini kan DCGB News. Kuno arin ang pinal na pagbaba kan mga appointment kan mga nasabing empleyado. Sigun kay Governor Rosal, iyan ang rason halos sambulan na napipindyente ang mga appointment kaini sa pagsabing dakulunon paano ang mga individual na gusto na magpalarabaw sa Kapitolyo as in padagos pa sa kudlunyan ang mga nag-a-apply ng trabaho sa Kapitol kung kan ini uminasumil sa posisyon kan petsa 1 kan Hulyo. Kaya iniman ang rason na dahil nakakapinalisan ng appointment ang gobyerno provincial kan Albay. Kung kaya medyo akyat ko niya sa gobernador, ang kadakol na mga nagmamaut magkapagtabaw sa Albay Capitol, dahil ta sa kagustuhan man kan gobyerno provincial na maakomodar ang gabos, naturalmente nakadependian sa pondo kan Kapitolyo para sa pasweldo kan mga ini, mantang pinasadahan naman kan gobernador, napuon pa kan petsa 1 kan Hulyong tuminukaw ini, nagpatanid na ang gobernador sa mga casual as in job order na dai maglaog kunding appointment dahil ang taan serbisyo nindang iyan, dai man mababayadan kan Kapitolyo. Alagad susug digdi, pinaggigibo pa kay ni Angabos, tanganing maakomodar ang sa indang appointment, dangan maipababa na ini sa mga naghaharanap ng empleyado kan nasabing dokumento. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwat. Mientras tanto, dumang kita kay Pading Alar Mario sa dagdagman na bareta. Karen, good morning. Ay, Karen. Pading Al, good morning. Pasok. Salamat pade kon arin lugod sa mga o sa may budget na para sa rehabilitation ng Aleco. Yung lugod ang paglala kan
maluyang serbisyo. Kasubanggi digdi sa southern part kan Legazpi, 3 o 4 na beses naman nag-brown out. Perwisyo talaga sa pagkaturog asin minsan aktibidades kan barangay o kasiributan. Kan enot, tinawana kan provincial government nin 61 million hali sa royalty tax kan Bacman Geothermal, panahon pa ni dating Gobernador Attorney Grex Lagman, gagamiton daw para sa 3-phase from single phase na rehabilitasyon kan linya hali digdi sa Bunker 1 pasiring sa Manito para magkusog-kusog man lamang ang power supply pasiring sa Manito na source pa naman kan kuryente hali sa geothermal. Alagad ana bebenepisyo ang lugod so hararayong lugar ana Manito mamundo dahil kusa na sana ana minaabot na power supply minsan dengan nakakapadalagan ng electric fan. May 1.3 million na budget na o kaya apera kay itong 61 million may 1.3 billion na budget man na piginisyar ni Congressman Saldico Canaco Bicol para sa total rehabilitation kan Aleco. At sabi, mapagibo man in substation digdi sa Barangay Imalnod. Alagad sa ibong kan mga darakulang budget na yan, pagkamundo na sagkod sa ngunyan, adayang na mamatian o nahiling na improvement sa serbisyo kan Aleco, pas nagalugod ang brownout Haros Aldao Bangi. Yan. Iyan, pati ang informasyon digdi sa Southern Padcan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita kay Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, BP, maranoran man, digdi sa area ko, Kamalig, Outer District, BP. Sa mga dagdag niya tong bareta, may tsurya si former Mayor Alan Arandia kan Piuduran na kaipuhan pagtuunan siguro nin pansin kan mga otoridad dahilan sa palibasa dahil na basta nababasa ang police blatter dahil maraman na ang mga baretang mga pangyayari sa kapalibutan. Alagad sa totoo, iguanin mga nangyayari dahil sa nababareta lalo na sa mga barangay. Ang rampanting ngunyan, mga panglalaog nin harong, mga panghabas ta BBB, arog sa Pulangi, kunday nakanto sa sangguniang bayan ng istorya pigurulayan na kan konseho, sa pagsabing an mahabas ng lalaog, ng habas, tapos mataod-taod, so hinabasan, bibalikan, hihabasan giraray. Sa Piuduran, tal kumusta, may mga nawawaran kimotor, may mga piglalaog na mga manukan, iyuan tatarabag kan mga dahi pa nadadakop na grupo o mga sospitsado. An pagtubod kan dating alkalde, an malisya niya kaya ngunyan, dakul an mga parabakal so mga decide car na mga motor, may decide car na bisikleta, nagre-relibot ini sa mga barangay o iskinita, napipenetrate ninda ta, ang printera, buti, dyaryo, bakal. Dayan mga iniisi kung sain harali, sarong decide car, bisikleta o motor, ang lunad, mga 2 o 3 persona sa analisis kan alkalde, pura man ngayaan dilinsyawan dyan, nagiribahan 2 o 3. Dahil mapinsar, ang mga pighapitan na mga compound residensya, minsan dahil sa mga tunay na tagsadiri na walat katabang o sa mga aki, para sa pagmalisya, kung ang mga ini talagang mga tagasain. Ang plano kan alkalde sa mga leaders ngunyan, lalo na sa mga sangguniang bayan, mag-legislar ninlay
na dapat iobligaran mga ini na magrehistro para maisihan, may sticker, tanganing maisihan kung naglalaog ang mga ini. Halimbawa, sa Piuduran, may mga naglalawag na taga ibang lugar, madali matrace, mahiring, base sa sticker ta BBB na inirehistrado gikan sa sarong munisipyo. Ta nakakapenetrate mananggad, halimbawa may mga harong baga ta BBB, igwanin mga nakatambak na mga buti, lata, dyaryo, tapos mapark yan, malaog sa compound mo. Dan printera, mamamakal kibuti. Sige nan pangalagkalag sa laugkan compound. O di, nasurvey na sa laugkan compound mo. Mangaman-ngaman kaan, may ninawara na sa imong manok. Inatake ka na kan mga mahabas. Dahil masabutan, initurya ini na dapat pag-istudyaran kan mga otoridad, asin kan mga lideres kan sa tuyang lokalidad. Dahil ang nagdadakol ngunyan, ang kaso nin mga harabasan sa tuyang kapalibutan. Oho, tama. Yan ta BBP, sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Aluwag. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Tuloy-tuloy tayo. Aramon tanan iba pang mga istorya kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Napagi ang mobile unit kan DCGB News. DCGB Henry sa Pag-asa Drive kan Barangay Rawis, Legazpi City. Kung sa'in digdi niya to nariparoan dakulang anunsyo kan City Government of Legazpi na may plano na palanta BBP Henry na magkaigwanin na rehabilitasyon An? o kaya pag-repair kaining porsyon ka na Pag-asa Drive sa Barangay Rawis para masolusyonan ta BBP Henry ang problema sa baha sa nasabi ng lugar. Dakulang tarpaulin ang nakabugtak duman sa printera kana Pag-asa Drive sa Legazpi City. Sa ito nagpapasabot kan City Government na magpuhon sa Agosto 26, 2025 itong porsyon kan Pag-asa Drive ta BBP Henry para mientras isasarado para sa mangyayaring konstruksyon. Parte kan anunsyo ta BBP Henry, kabus na mga behikulos, iyo ang tig-tawan ni na abiso na mag-agi naman sa diturmo na para mientras ito ta BBP Henry nga tinampo sa may atubangan bagakan si PAC 5 siring duman sa Legazpi City Heights Subdivision. Oho. Nagagadman ni na pasensya ang lokal na gobyerno para sa anuman na inconvenience na pwedeng na-experiencean kan mga nag-aaragi-agi sa nasabi ng lugar. Uli parte naman ini kan mga efforts kan city government para ma-rehabilitar, ma-improve ang porsyonayan kan Pag-asa Drive na kung matatandaan ta BBP Henry kan mga nakaaging bulan na tag-uran halos sa territory manining na ibabareta kan DCGB News from Dumko pa kayo na nagbibidyo ako sa nasabing lugar na naglulusong sa bahaan mga estudyante. Kaya at least sa ngunyan may advisory na ang city government na masairarom na sa rehabilitasyon at improvement ng Pag-asa Drive Legazpi City na kada best nagkaigwanin sunod-sunod daw ng paguran minalangkaw ang tubig BBP Henry na minataong pasakit lalong-lalo na sa mga estudyante. Iyo. Di anong gigibuhon daw dyan na di? Sa tinampo. Ang nakabugtak lang BBP Henry, rehab / improvement of portion of Pag-asa Drive. Papakarayon. Papakarayon man. Baka papalang kawon BBP Henry Mag-isip na kita ki mga construction na may jack tag sa ibong. Ay? May jack tag sa ibong. Mag-iisip na ko kita kaya ng mga araw ka na klaseng technology. Pag nagtag-uran, i-adjust na sana sa jack. Titilt sa nakiniit sa tinampo. Solve na ang uroronta. Diba? Pero na, so budget kaan. Ay, ito manabugtak ni
sige BP Henry, yaon pa man lang duman sa lugar. Oh. So, ano pa man sa na, road closure advisory. Sa August 26, BP Henry mapon ang road closure para sa construction. Okay. Okay man yan. Ayan kayang tinampungan dyan. Pun dyan sa may hampa. Pasiring ando man sa may kay, ano ini, bukid. Pasiring sa bukid. Balde ando man, aram man sa bukid yan. Ay, Ano yung maram? ay man. Igo dyan sa may piling umagi dyan, o pwede sa ibong, sa may inutangan UST. Igo dyan sa bukid na hotel, motel. Mayon apartel. Apartel. Mayon apartel. Ano ngaran ko yan? Ano nan ngaran? Iyo man giraray. Ano? Bako Sabi na sa kan- bukid? Ha? Bako na sa bukid ang pangaran? Hinda. Anong pangaran na ko yan? Mayon apartel. Mayon apartel. Oh. Kay Brad David sa Sago yan. Sa Bukid Restaurant ito. Sa bukid. Sa Bukid Restaurant. Sa bukid restaurant pala ito. Pagkatapos mo sa Ano Joshua? Pagkatapos mo sa Mayon apartel, diretso kakaon sa restaurant. Pagkatapos mo sa restaurant, pasiring ka sa apartel. Mapahilundag. Kan mas na Joshua, just a walking distance. Mapungta na naman. Dito to. Makaon ka naman. May mga kubo-kubo. Diba ka? Walking Boseng. Ano po, sir? Dati. Opo, sir. Luwasan yan sa sabi mo na lugar. Pag mauli ka, kaya ang exit mo, kung gusto mong lumawas dyan sa may Pag-asa, pasiring ka na naman sa may, kung bako pasiring ka naman sa may Buyuan area, Bagong Abre. Kaya maray manapigan pa kalian tinampungan ang pag-exit, mga makaskas. Mga makaskas ang durulagan. Una, dahil ka mapasma kung madumog ka. Pag madumog ka, di ka na mapapasma. Di masurip ang bitis mo. Tang layon ka mag... Awin da. O sige. Yan, BP Henry. And nagihan sa Rigorida Can Mobile Unit with Boy, Josh Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning ngaya primo. Salamat po sa pagtaw ng kasimbagan sa kagadan ko na malinig asin mapakaray na po ang dalan duman sa spillway. Asin pagbugtak nin mga directional signage sa alternate road sa bugtong Tubuyuan. Salamat nin maray. Very good. Thank you tabi primo. Ikaw baga nag-question kay ni. Tama ka. Kansarong banggi. Aba ko man banggi. Hapon. Kansarong hapon. Anong aldaw ito? Gari Sabado. Kansarong aldaw ito, tama ba? Sabado yun hapon, siguro mga between 5 and 6 tabi nin hapon. Nakaagi ako dyan sa lugar na iyan. May spillway dyan. Ika pa rin yung kiswiling makatakot. Inda kung anong mareka iyan pag kuminusog kimauran pala, mapuputol ang biyahe dyan sa ang agi kan mga bihikulo dyan sa lugar na iyan. Tas so level kang daga kan ano nga nang apod kan salog, pantay na po mga tugang sa spillway. Pantay na sa spillway, so level kang salog na hali sa mayon. Pag duminalagan ka duman, nag-uran, makusog ang oran, ay tapos ka. Lalo kung makusog-kusog ang tubig, di ka na po duman makakahiro masyado. I do not know kung ano ang pwedeng gibuhon ka ito pigpapara, nagpundungan ako, pinicturan ko ito Pag guminuran sa nakidiit, mga tugang, putol ang biyahe dyan sa lugar na, patasaro bagan sa mga alternatibong rota, dyan sa lugar na iyan. Pag guminuran, ay nako, sabi nga si Premier, sabi kang kay Ariba, kung natang ipigpicturan mo. Hindi ako, may ikon lamang, may dokumento. Pero ilingon mo tabi, ang ginibo ninda, binuldoser, tabi, so, pun sa taas, hanggang sa baba. Ang ingalasan ko, tas spillway, naka-level na po, duman mga tugang sa salog.
Oh, pag guminuran, saan mang itulo sa tubig, pantay tabi sa salog na hali sa mayon. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, Korte Suprema, tinukar na ang petisyon na nag-question sa pagpapatalo ang barangay asin Sangguniang Kabataan elections. Nan. Gobyerno ay nagadaning komento, Senado, House of Representatives, kasabay, si Executive Secretary Lucas Bersamin. Nasaan na inot ito pa di? Arin, Nenot so sa Senado o so sa election kumpara kay BP Sara? Figure schedule mag ito dahil sa Korte Suprema ba gini? Kaya nga, sa kay BP Sara, nag-appeal sinta? Kay BP Sara, pipasimbag baga, nagtao namaning ko niyan. Nag-comment naman. Nagsumitir naman. Aha, okay. Dahil na Santo, walong kontratista inisnab ang investigasyon kan Senado sa mga flood control projects. Kaya pipasubtina para mag-presentar giraray. DPW's chief, sinabon ni Senador Rodante Marcoleta sa kawaran ng koordinasyon sa flood control project. Ito. Garag sampa Sige sa... sa nadaan giribok yung project. Dahil man nagka-koordinar. Duman mo talaga mailing kung paano naggigibong mga proyekto sa Pilipinas, ano? Inako pa na si Guangos project Yun na nga niyan, Salbatana. sa Bulacan. Ay nako, sa Bulacan. 5.9 billion ang kantidad. Hinay ko po si Sedon Manimbag ka ito. Na-discovery ko pa sa naninga niyan. Tig-investigaran minangaya. Oo. Ano ba yan? Kalintro. Kung din ako nagpaparahiling tagi, kalintura ako. Wantang si Senator Joel Villanueva, hugas kamot man. Kung kaya raman. Dahil nga kumidbid na kontratista. Dahil nga nung ka naghagad sa DPWH na tawa na kong proyekto. Naguro high blood man bagay ko sa banggi. Sa hearing. Sinurog man ni ang sabi ni Bunuan, dahil man nga talaga for the record na request na arugan Senator Villanueva. Tapos sinurog man siya ni dating DPWH Secretary Mark Villar. Totoo man talaga. Dahil man nga talaga. Totoo man. Okay. Alright, understand ko? Anti-political dynasty. Maridepisilan ipasang dahil sa magkakaparamilya ang mga listador. Siyempre. Ipasubo mo ang buhay mo. Di wala nang mangyari kampanya ng mga puro political dynasty na. Di wala na yan. Sisan magkusugkibot na mapasarkaan? May nagsubmit na, kundi mga po sa deliberasyon, pwedeng magadaan. Yo. Alright. Mga kontratistang nahilingan din naman sa flood control projects, obligado pa mong rin na tapusin ang proyekto sigon sa Malacanang. Matang ang DBM bukas sa propesong ibalyo ang flood control budget sa edukasyon. COA na-retrieve na ang primerong batch ng mga dokumento sa kontrobersya na flood control project sa Bulacan. Aber daw. Abang presyo ng panoy, sarong pamangiraray sa problema sa nasyon, sigon sa Agriculture Department. Aber daw. Pinagsabi kan DA, ang mga sarala ngayang construction in flood control project, nagpapadala sa problema ka mga parauma. DOT o Department of Tourism, pipay dali ang investigasyon sa pambabadil sa duwang Japanese national. Nay ko po. Okay, so go RVP, yung mga headlines na pagkaga. Mantang sa mga naghahanap pala ng postal ID sa PhilPost, medyo pinasimple na kan PhilPost ang mga aplikasyon para sa postal ID. Alright, so yan ang headlines na pagkaga. Ito yung PYG Enterprises. Hanapos sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Tigas City. Basta radyo, EPYC niya yan. 24/7 konektado ko mo makinig load. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Newspaper Tawagan muna front natin page. ang Pag-asa. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Aramunta daw kun... Jim? Eyo po. Maray na aga, amigo. Maray na agawan po. Kumusta ka? Pero bako ako ang gusto mong kumustahon. Pero iba. Grabe, ikamping ko kumusta ako. Ikaw na naman na, maraot na naman ang sa imong intensyon. Na ano
nasanay na. Ano? Nasanay. Amigo, kumusta siya? Naglaong naman niya na si Mana. Naglaong na. Sa Bibis na aga. Okay. Makauron mo yan. Okay. Ika na talaga ang tunay. Aram mo na sa kuyang mga, talaga gari magkamidbida na kitang marayan eh. Ayun. Aram, midbid mo na akong marayan eh. Bistado na. Okay, sige Migo, go ahead. Anong latest forecast? Buhian mo. Iya po, marahay na aga sa mga paraang tabay. So sa ngunyan, igwa kitang panibagong LPA na monitor, although nasa luwas po maninikang sa tuyang area of responsibility. So kasawagong alas 12 aga, ang sentro ka inipig kakarkudotang nasa 1,180 kilometers east kang Eastern Samar. So ngunyan BP, igwa siyang medium na potential na maging sarong tropical depression sa masunod na 24 oras, pero padagos naman na imo-monitor yan para magtao kita i-update sa nasabing LPA. Mientras tanto, apektado kang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang probinsya kan Palawan as in ang bilog na Mindanao. Ang easterlies man ang nakaka-apektar digdi sa eastern section kang Luzon as in Visayas, so kaiba po dyan ang Kabicolan. Kaya po sa nagkaperang lugar kang Bicol Region o probinsya, magkakaigwa po kita kay madampog na kalangitan asin kalat-kalat na mga pagkuran darangani kaining easterlies. Gusto mo niyan, wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Bicol Region. Lauman sana ang banayad sagud sa moderatong pagkukul kan sa tuyang kadagatan, ang sa tuyang forecast wave height uso taas kang balod o ukol na sa 0.8 sundong 2.1 meters, pero posible itong biglang paglangkaw kang balod as in pagpusog kang duros duman sa kadagatan pagkaigwa pong thunderstorm kita dyan, kaya ingat po lalong-lalo na so nagagamit kisaradit na sasakyang pandagat. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras digdi manggirarise sa Kabicolan, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So, yan lang po nga na BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hari po digdi sa Pag-asa at UST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat Margay na aga. Jim, itong LPA nasa may Samar tama? Samar area? East kang Eastern Samar. Dedo kita maapektuhan kay to? Visayas po pala. Visayas, oo. Dedo kita kan maapektuhan? Kung ano po, ang susundon na so, kumbaga average na kang mga bagyo northwestward. Since medyo taas naman ang sa iyang coordinates, siguro ano man ang Bicol, so ano na lang, so kumbaga so outer bands na lang kang bagyo. Pero managos manggirami ng mataong abiso manawalig sa NPA. Okay. O sige Migo, salamat ha. Ara mo na tabi ang gibon mo yo. Iyan, okay na? Okay ba? Bye-bye, thank you. Welcome and mabalos. Salamat mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salbatan ng Jaime niyo. Siyambig ko kumusta ko kung anong pisimbag sa kuya na. Hello? Anong? Tuom na suksok ang maraha mo. Tuom na ang diskarte. Dawa, puro baliktad din mo. Ano? Nahiling niya na, nababasa niya ng maraha mo. Lokong Jaime niyo. Siyambig ko kumusta ko. Hindi ba tama ka ba? Hindi man si Jaime. Kumusta mo na siyempre siya. Tapos? Tapos, saro na. Pag una, kung simbag sa kuya, kumusta ako, kumusta siya? Ang spillway ba? Kaya nga po na spillway. Kapag nagkusog ang uran, ma-overspill naman sa agya. Kaya nga ni Migo, pero kalakalang kang nahiling kong spillway, bako siya pantay ang riverbed? Bako siya pantay duman sa kuan, bako siya pantay sa spillway? So nailing ko dyan sa may area yung nagihan ko, pantay talaga sa spillway. Pano na?
di na ano, minagin ng tubig. Oo, pag umuran, iba, sa ibabaw ka, spillway minagi ang tubig. Spill man talaga dyan. Oo. Kung tuloy talaga yan, na elevated. Ata na nga ni. Okay. Basta, aram na. Aram na do. Aram na Ikaw na, higa. Aram na ang suksok. Ibala sa motor nito. Bista na. Ikaw mo naman. Okay, sige, bye-bye. Salbata na, aram na ang suksok mo ngayon, oy. Dahil na maka... O sige, pasara, ay sus ko, bata mabasa pala daw kirawit-dawit ni Pading Ringon niya na aga. Mabasa pala akong rawit-dawit ni Pading Ray. Hello? VP, good morning. Morning, amigo. Dumantabi sa spillway na ito baga sa Matanag. Oo. Nagiling mo ito? Nagyan mo ito, pre? Gibuhan, permi ko ito pigagihan. Oo, yan. So, pag nagabike ako, permi yan. Oo. Dapat ito, gibuhan kila ko ng box culvert sa Eraro. Iyo ko ta, pare. Iyo ko ta. Tapos, itong salog upstream, ito ang ikwari. Nyan. Iyo nanggad ang pigtataramta. Tananing Oo. umirarong so tug. Ito ang ipakwari mo. Ito ang the best na quarry material na pwedeng makatuwang para maghararo man salog. Iyo tabi. Tapos, kagdang kila ko lang box culvert. Oo, Seraro. Ito pare, garing ko itong kwan. Ang hiling ko itong box culvert dati talaga. Tahaloy na ito. Pwede ba ako nag-agi-agi dyan ka ito pa? Panahon pa? Sultiro pa ako. Nag-agi-agi na ako dyan. Oo, dapat i-revive na lang ninda o pakarayo ninda. Iyo ko ta, i-recommend gayod na for quarry ito. Nganing diretso na disilting. Ade? Iyo tabi. Pero ang rekomendasyon ko kung gigibuon iyan, dapat ang contractor Japanese. Japanese. Bako in-check. Ipigbabadil baga? Wala problema yan. Oo, ade. Kagang ki-army duman. Iyo man nga, ade. Pwede. Pero itong pinakamagayon duman. Iyo. Okay. Kasi kung pag nagmuran talaga, delikadong maputulan. Iyo pare, iyan baga, alternate route iyan kan matanag, bunga, buyuan, di ba? Mabinit. Iyo tabi. Tapos, bigla mong bahaon dyan, kan makaagi dyan, putol ang linya. Makatakot talaga ito. Nakaagi na ako one time dyan na Ata na. may sulong. Iyo. Dito. Oh, Dito talaga. Ata nahadit nga na ako tangan niya ako, bata, ano ini, alternatibong ruta ini. Alam ka na nga ni sa auto mo. Ayun, nangani yan. Oo. Buda, so, kumpare, nailing ko so bye-bye Buda gapo, yaw na mismo sa Babokan Spillway. Iyo tabi. So, dalagan nga na kan auto ko, kwa na, naghihiro na, nalulubak na. Iyo. Kaya sa mo niyan, ang pinaka-band-aid solution duman, mag-standby ki bakho, I don't know kung siya pwede mag-standby ki bakho duman. Oo. Bulldozer, nganing karoson tulos ito. Yan. Siguro arog kaya ang dapat, nganing makaskas ang travel. Yes, pero band-aid solution lang. Iyo. Tama ka dyan. Ngunyan, BP, naghiling ka kasuod mo, 10 o'clock? Naghiling ako Buda, kasabanggi pa ba akong magturog. Lalong nawara sa pirot ko. Matanga na ako nang iturog. Lalong nawara sa, ay naku, late naman kita kayo sa aga. At makatakot tabi, duman na, nagluwas duman sa hearing. Ini pala nasuhilan baga na sa una ko pagbaha. Leptospirosis? Oo, may variant na yan na makatakot. Ano na? Cryptospirosis ba yan? Ano? Mas delikado ito. Cryptospirosis. Iyo tabi. Latosunta kang salbatan na ka na. Dahil pa ang bulong nga na discovery. Dahil pa, wala pang vaksin. Walang vaksin. Walang vaksin. Oo, nagluwas naman sa mga goat. Grabe, adi. Ghost project. Imagine may mga kontraktor pala na, garo sa dayuto ng kapital mo, ang kontrata mo, bilyon-bilyon. Paano mo matapos yan? Iyo nga ne. Bata na. Iyo tabi ang resulta kan so programa ni Digongga ito. Oo. Build. Oo. Equals grid. Grid iyo, adi. Para out sa impact, adi. Okay. Salamat. Sige, salamat. Hindi ko rin masabutan na maimbestiga o mahapot man sa nene. Hello? Mahapot ako. Mahapot. Okay. Ma-react. Dahil mo pigiling duman.
kwari sa inutan, surarga sa ito. Di ko naman ito medyo pwedeng sakaton bata. Alanganin na sa oras. Ang apot ka ito, di ba luminog ito sa 6 kilometer danger zone, kaya napigiro. Di, so tinampo ba ka dyan sa Matanag, sa may Mabinit area? Nag-agi man ako dyan. Oh, nag-agi ka man duman? Oo, traffic baga. Iyo, tama. Ako nga, nag-agi ako naman kan sarong banggit. Gusto ko sa traffic. Dahil ko tamaan din sa may Padang, buda sa may, ano yun eh? Sa may Rawis. Sa tuyang ko yan. Paresan sa tuyang mindset. Oo. Pero talaga, nasa ibabaw sa baybay, buda, magagraba sa spillway. Marianing, taday nabutan kang inquiry kang Senado ko sa hapon. Sabi mo ito. Sabi mo ni Marcolita. Oo. Dosing region, gabos may project. Kapaligawan naman siya, taga Cebu. Nagkabirilot. Hindi ko mo sole proprietorship. Nagkuruyong ko yung sa mga senador. 40 billion. Nagkarilibong na 40 billion sa kapital niya. Salbata ng yaman. Single proprietorship. Oh, ade. Tapos dalion mo kay 40 billion na project. Sa kapital mo, hindi ka isa ng milyon. Dapat, igwa naman ka senador ko na dapat dating kontraktor. Nganing aram niya ang proseso. Tapos hindi pa, BP. Paligaw, ang state of compliance niya, puro sa negative. Iyo baga. Sabi ni Bato, yung mga nakapula-pulang-pula-pula, nakapula-pula. Yung awinda. Imposible. Hindi ako, mahaling mo, para focus mga kang pandok. Nabubuti na mumula. Yang nga ako, katurugan ko na ini. Sabi ka na aki ko, dadi katurog na sa galit ka na naman kaan. Awinda. O sige Migo, salamat. Pangyari sa mauraro. Duwang balik so aki ko sa kuya kaso banggi duman sa babat. Dadi, turog na tabi, dadi. Natangin ata, kung maturog ka na tabi, sa galit ka na naman kayan. Yung mananggan ka. Hindi ako nagakuha, hindi ako nakaturog ki ano yun, ikitultol. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Hen. O sa aga na surawit David ni Paring Ray. Sabi ko na lang pa sa surawit David ni Paring Ray Romero. Magbabalik kita sa mga bareta, makalipas lang po kani. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa damang saro. Itagabos tiniripon Diyos sa
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:07 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw, mga tugang Family Congress na katalaan pong gibuhon sa aga sa ibalong Centrum for Recreation sa siyudad nin Legazpi. Sobra sa 300 na individual asin establishmento sa Legazpi nagbayular sa ordinansa manungod sa smoking asin vaping ordinance kan siyudad. 24 sa mga ini nasangatan po nin kaso. Dagdag na dump truck sa paghakot kan mga basura pigilaoman kan lokal na gobyerno kang Legazpi na itao asin umabot sa masunod na mga bulan. Sa lado nasyonal, Korte Suprema tinukar na ang petisyon na nagkukwestiyon sa pag-oktaba kan barangay asin sangguniang kabataan elections. Gobyerno hinagadan nin komento. 8 contractors inisnab ang investigasyon kan Senado sa mga flood control projects. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump handang magtaon din seguridad sa Ukraine para dagos nang makamtan ang peace deal sa Russia. Sa Business News, poon Agosto 29, isasabay na ang 20 pesos na kilo price program kan Department of Agriculture sa mga parasira. Health News, ang alak minakausan din sarong kagadanon sa kada 10 segundos sigon sa pag-aadal kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Magkakaigwa daw nintulong Dynamic Talks ang Family Congress nagigibuhon sa ibalong Centrum for Recreation Legazpi City sa Agosto 21 ngunyan na taon. Sa entrevista kan DCGB News, saro sa magiging speaker kan aktibidad, iyo si EWTN journalist Valerie Joy Escalona. Mantang sa iyang sinabi na sa pagikan Family Congress matatawanan ni linaw ang malalain na challenges sa buhay sa laog kan pamilya. Sinabi niya na apera sa iya speaker man ang sarong educator na si Dr. Antonio Toralba, siring man ang psychiatrist na si Dr. Daphne Ong. Sinabi ni Escalona na masurpresa ang gabos sa adal na makukuha sa Family Congress asin matatawanan ni inspirasyon na maprotektahan ang pamilya sa mental challenges kan digital age. Pag-uusapan po natin ang God's design for sexuality, mga contemporary issues tulad ng abortion, divorce, same-sex marriage, at ano ba ang sagot ng simbahan dito. Mental health challenges faced by the younger generations, and also the need for authentic human sex education as a response to the CSE, or Comprehensive Sexuality Education, which is problematic today. Ang tingog ni Valerie Joy Escalona. Mga dagdag na dump truck sa paghakot nin basura, piglaoman na maabot sa Legazpi City. Paramunta daw po ang dagdag na report kasabay si Karen Ala. Yan, tras tanto, mga tugang lubang kita kay Alar Mario sa dagdag na bareta, hali dyan sa luwa. Kamin paringal. Oras po sa Pilipinas, 12, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, tinampong nagpaparaturupag sa hampang kang PLT bako sa klaw kan DPWH imbis may sakop kay ni ang Provincial Engineers Office. Report kay Jimmy Nasalita. Provincial government ang nakakasakop kan nagpaparagabang halangkaw na diki sakop kan Barangay San Francisco diya sa ginubatan nagresulta
para sa ngunyan dahil napigpapaagihan nin anuman na klaseng lunadan magin motorsiklo ang tinampong hali San Francisco na minabalda sa minaagi sa tapat kan PLT College sa Ginobatan luwas sa Diversion Road, San Rafael. Ini ang sinabi kan tagapagtaram kan DPWH Region Ma'am Lucy Castañeda kung saan ba ko ini sa klaw kan DPWH kung kaya malinaw Provincial Government o Provincial Engineers Office ang dapat na magreparo sa siring na nagpaparatupag na dike mantang haros sarong porsyon na sanakan tinampo ang bilog pa pero ang irarom kay ni sige na ang kebin o pagrasay kan na susunadan na daga kan na tinampo dahil ang taguminaba na ang trinsiraw pundasyon kay ni delikado ng marayan kamugtakan kay ni kung kayaan na mga tampikan kan na tinampo inarangan na nin mga yero para dahil nin madiskwidong tao sa pagsabing malaka delikado na kan tampi kan tinampo sa ampangan kan PLT College Ginobatan Albay. Mga dagdag na balita Jimmy Nasalita sa pangalan kan PYC Enterprises Jimmy Nasalita DCGB News. Dagdag na mga bareta, mga tugang pipagkomento na kan Korte Suprema ang mga respondent sa isinumitir na petisyon ni Attorney Romulo Macalintal may kinaraman sa postponement kan barangay asin sangguniang kabataan elections 2025. Sa pinadarang mensahe ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Su Mayting, sayang sinabi na sinugo kan Korte Suprema ang Senado, House of Representatives, Executive Secretary Lucas Bersamin asin Commission on Elections, COMELEC na magkomento may kinaraman sa petisyon. Ang nasabing direktiba kan Korte Suprema kasunod kang ginibong en bank session kay ni kung saan tinukar ang petition partikular na ang GR number E02 002. Magigirumduman na isinumiter na Attorney Romulo Macalintal ang nasabing petisyon tanganing kwestiyonon ang pinirmahan na ley ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahilan para dai malawos ngunyan na taon ang barangay asin sangguni ang kabataan elections. Hinagad niya sa iyang petisyon na mataunan asin paboran kan Korte Suprema na mag-issue ng Temporary Restraining Order o TRO para pugulan ang pagkapaoktaba kan eleksyon. Tinamanin doon kang respondents nindai malampas sa 10 aldaw para isumiter ang sendang komento sa Korte Suprema. Ipapasubpi na po kan Senate Blue Ribbon Committee ang 8 contractors na dain nag-atindir sa pagdangog kasuhapon may kinaraman sa questionable asin palpak na mga flood control projects sa 15 na mga contractors na inimbitaran. 7 sila nag-atindir kung saan mismong tagsadiri ang naghampang asin iba pang mga representante kan kumpanya ang personal na nag-atindir sa pagdangog iyon mga presidente asin owner kan kumpanya kaibahan na ang Legacy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, 888 Construction and Supply Incorporated, Road Edge Trading as in Development Services. Mantang abogado man ang ipendra kan Centerways Construction and Development Incorporated as in MG Samidan Construction. Papadarahan manin subpina ang 8 kontraktor sa nakatindir sa pagdangog. Kaibahan ang pipa subpina sinda Zara Diskaya, Presidente kan LSM Alpha and Omega General Contractor and 8 Development Corporation, Maria Roma Angeline Romando, Owner Manager kan St. Timothy Construction Corporation, Yomer Villanueva, Presidente kan Top Notch Catalyst Builders Incorporated, asin Aderma Angeli Alcazar, Presidente, CEO kan Sunwest Incorporated, asin iyo pasinda Al Edgar Acosta, Presidente kan Highton Construction as in Development Corporation, Romeo Miranda, Presidente kan Amo Royal Crown Monarch Corporation and Supplies, Mark Alan Arevalo, General Manager kan Wawaw Construction, Wawaw Builders, as in Luisito Tique, Presidente kan LR Tique Builders Incorporated. Dagdag na report, hali dyan sa luwas, balikan tapo si Karen Ala. Si Paringal Armario sa dagdag na report, balikan tahali dyan sa luwas. Good morning, Paringal. Sige pa, naradal kan mga aki pangilihidong opisyalis di gobyerno sa iba-ibang lugar lalo digdi sa Albay. Kasuhapon, nasakripisyo ang ibang mga regular na sesyon
dahil kadaklan man kan mga konsyales na nag-attender sinda kan NMYL o National Movement of Young Legislators na regular man ining pinagigibo kada taon. Parte sa pag-aadal kan mga aki pangilihidong legislador. Ang NMYL, 40 edad pababa ang mga miyembros kani. Kaya digdi sa Legazpi dahil managkaiguan ng regular na sesyon dahil kadaklan kan mga konsyal pati na si Vice Mayor Luis Gutierrez araki pang mga legislador. Alarmario, DCGB. Sinirmunan po sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan dahil sa kawaranin koordinasyon kani sa River Basin Control Office. Sa sarang opisina kan gobyerno naman may mandato na pagbiyoon ang mga flood control projects sa nasyon. Sa nasabing pagdangog, sinabi ni Senador Rodante Marcoleta, chairman kan komite, na dai kaibahan ang River Basin Control Office sa kabilugan equation pag-abot sa pagbilog kan gobyerno sa mga flood control projects. Inako man ni Bunua na wara nin koordinasyon entry kan DPWH as in River Basin Control Office. Mantang garing na baldi si Marcoleta kan madangog ini kay Bunuan as in sinabing wara nin mangyaring ngunyan sa flood control program kan gobyerno kundi ang koordinasyon ang DPWH sa River Basin Control Office. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas, nasa linya si Joshua Bino. Mga Daragenyo na naghahanap ng trabaho, pipagpreparar para sa mangyaring job fair sa maabot na Setyembre 1. Haranina na selebrasyon kan Daragalbay kan sa Indang Town Fiesta in honra sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria kung sa pagpoon sa Setyembre 1 sundo Setyembre 2 nagpakalatag na ang manlain na mga aktibidad na pinagpreparar kan lokal na gobyerno. Apwera sa mga aktibidad na pwedeng ma-enjoy kan mga Daragenyos, nagtauman asin nag-alokar nin sarong aldaw maghapon para sa mga Daragenyong naghahanap nin trabaho. Pinag-anunsya kan Public Employment and Services Office kan Daragalba na magkakaigwa nin aldaw na job fair na aapo doon Daraga Town Fiesta Job Fair nagigibuhon sa Setyembre 1, 2025 pagpoon alas 8 ang pagkaaga sundo alas 5 ang pagkahapon. Ang venue kay gigibuhon sa Daraga Covered Court kung siya susug sa abiso kan Public Employment and Services Office kan lokal na gobyerno kan Daragalbay. I-prepare na ang mga dokumento, i-prepare na ang sadiri, asin mag-antabay sa mga ipapaluwas pang updates, asin man ang listahan kan mga employers o kaya mga ahensya na mapartisipar sa mangyayaring job fair kung kaya sa mga naghahanap ng trabaho, tandaan na Setyembre 1, Daraga Town Fiesta Job Fair. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 20. Magalitas ang alas 5 o alas 6 nin pagkaaga. Dagdag mga tugang na mga bareta, kasabay si Angel Mostaza may kinaraman sa sobra sa 300 na individual as in establishmento sa Legazpi City nagbayular sa ordinansa. May kinaraman sa smoking as in vaping. 24 sa mga ini nasa ngatan nin kaso. Kuya pa ang detalye. Sobra sa 300 na mga individual at establishmento sa Legazpi City ang nagbayular sa City Ordinance No. 16-003-2023 o ang Comprehensive Anti-Smoking and Vaping Ordinance. Ini ang datos na ipigira sa DCGB News ni Smoke-Free Unit Head Jose Balbin kung sa iyang sinabi na ang mga nagbayular an sa bulan sa nanin Marso sa Hunyo 2025. Halit sa nasabing numero, 270 digdi ang mga individual na nagsisigarilyo sa mga pampublikong lugar. 44 ang mga establishmento at 20 naman ang dahil sa paggamit ng vape. Sinabi ni Balbin ang kada violasyon sa ordinansa kan mga individual nagmumulta sila ni nasa 1,000 sa 3,000 pesos mantang nasa 5,000 pesos naman sa establishmento. Sigun kay Balbin ang mga nakakomitir nin violasyon alagad nagpalyar na magbayad din penalidad. Ang bigas ang atanin kaso kung sa insa pinaka-ultimong datos nasa 24 na ang naplantaran ng kasong pagbaylar sa nasabing ordinansa sa syudad.
Mga dagdag na bareta, Angel Mustazar, DCTV. Mga tugang madidifisilan daw na maipasar ang propwestong anti-political dynasty bill dahil kalaklan sa mga miyembro kan Kongreso. Magkakapamilya sigon kay Senador Erwin Tulfo sa pagdangog kan Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation. Pinag-question ni Tulfo si dating Commission on Elections sa COMELEC Chair Christian Munsod. Saro sa mga framer o nagbilog kan 1997 Constitution may kinaraman sa malabog na kahulugan kan political dynasty. Paliwanag ni Munsod na pigataong kwenta na kan mga framer kan konstitusyon sa Kongreso ang pagkataon ng kahulugan kan political dynasty dahil nagtutubod ang komisyon ng mandato kan Declaration of Principles and State Policies supisyente para inganyaron ang mga listador na magpasar ng ley. Paliwanag ni Munsod, ipinapaubaya na ang mga framer kan saligang batas sa Kongreso ang pagtaonin kahulugan digdi. Dahil mantang sangunyan kay puha na extend beyond the 4th degree sa first cousins, paliwanag pa ni Munsod, pero ang mamundo dahil dain nakakamtan kang nasyon an political dynasty o political maturity. Pinagdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Brett Monsanto bilang bagong commissioner kan Presidential Commission for the Urban Poor o PCUP. Si Monsanto ang dating Chief of Staff ni dating Cebu Governor Gwen Garcia kasi naging Chief of Staff man ni Cebu Congressman San Shimura. Sinalidahan ni Monsanto si dating PCUP Chairperson Michelle Ann Gonzalez. Ang appointment ni Monsanto pinirmahan ni Marcos Jr. kan Agosto 13, 2024. Ang PCUP sirarom kang pamamahala kan DSWD. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, kasabay po ang bareta ni Karen Ala. Halos 4 na mga dump truck ang piglalauman asin iriresibi kan lokal na gobyerno kan Legazpi tanganing solusyonan ang pagkatiripon kan mga basura sa ibang lugar lalo sa MRF kan Barangay Bitano sa siyudad ng Legazpi. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Mayor Hisham Ismail, ang duwang additional na dump truck pinagahagad iyan kan lokal na gobyerno sa Kongreso sa paagi ni Ako Bicol Representative Congressman Alfredo Garbin Jr. Panganing tawan doon sa paaging ini ang nagkakatiripon asin minagrabe ng basura sa syudad sa mga merkado, partikularmente sa pamuso na MRFDB sa Barangay Bitano kan Legazpi. Katakod ka iyan, may additional man na duwang truck na babakalon ang syudad na sinabing maabot sa sunod na bulan para man iyan sa Legazpi City Market asin Albay Market. Panganing makaskas ang pagkuro akan mga basura sa mga nasabing merkado pasiring sa MRF. Mantang sa ginibong Ecological Solid Waste Management Consultation Event kasuhapon, sinabi kan alkalde na dakol na mga paagi ang pinagigibo pangunyan kan lokal na gobyerno, tanganing masolusyonan ang pagkatiripon kan mga basura sa syudad, partikularmente digdi sa MRF kan Bitano na nasa sentro ng GAD kan syudad. Karen Ana, DCGB News. Pinasimple mga tugang kan Philippine Postal Corporation o PhilPost ang aplikasyon kan publiko para makakuha ng postal ID. Nagpaluwas ang PhilPost ng Circular number 25-48 na sa Giraray magpapagiromdom sa mga opisyal na requirement sa aplikasyon para masiguro ang pare-parehong proseso pag-abot sa post office. Kaibahan sana kan aplikante ang personal na magduman asin magsumiter ng duly accomplished form. Dapat man na magpahiling din sarong valid government ID na may retrato asin perma arog kang national ID, PRC ID, voters ID, passport o driver's license. Dagdag pa kan PhilPost na dapat ang magsumiter nin proof of address arog kan barangay certificate, utility bill, lease contract, titulo asin nindaga o school building statement. Santo Domingo PNP, iguana pong bagong Chief of Police. Bareta kay Jomar Bien. Nagkaiguan ng pagsasalida sa Chief of Police sa Santo Domingo Albay. Kasud nag-courtesy na kay Mayor Bong Banda ang bagong Chief of Police na si Police Major Roderick Bino kasalida
ni dating officer in charge sa Santo Domingo PNP Police Captain Jerica Banaynal, si Major Bino, iyuan halik pa sana sa Banwaan kan Rapu-Rapu na nagserbisa na dumanin na sobra sana sa 2 semana matapos na i-pull out siya digdi sa tabako bilang Deputy Chief of Police kan ika-2 semana kan bulan na Agosto o kan bulan na ini, asin isalida sa dating Chief of Police kan Rapu-Rapu na si Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura kan magkaigwaning kontrobersiya ang Rapu-Rapu Police Station may koneksyon sa pagresponde sa sarong apod sa 911. Matapos na magsalida duman si Police Major Bino, nagdurar sa nainin sobrang 2 semana, asin na ibinalyo na digdi sa Santo Domingo PNP bilang officer in charge man, asin sinalidan siya duman sa Rapu-Rapu ni Police Major Joseph Militante Kasod Maaman. Yan ang report. Yomar Bien, DCG. Oras Pilipinas, 6:27. Oras po sa DCGB. Magbabalik po kami. Magalipas lang Kenny. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaag. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, sining sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, Sagkon 31, Beach Volleyball
Competition, alas 7 ng aga, Sawangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 ng hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 ng aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 ng aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 ng aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 ng aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29 sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30 sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1 sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 ng hapon, Hali sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Puro, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival, Regional Competition Open Pomsay and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 ng aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Mga tugang nagpahayag po si US President Donald Trump na mapaluwas ininin resolusyon na nagtataonin seguridad sa Ukraine. Yan ang ginibong asigurasyon ni Trump sa pakipaghuron niya kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Kasi nagkapirang mga European leaders nagtutubod man ini na magkakaigwaning kasunduan ang Ukraine as in Russia. Inotang naghuron si Trump as in Zelensky kung sa inaging kalmado ini kumpara sa primerong paghilingan kandua. Pinasalamatan ni Zelensky si Trump dahil sa pagsulong kan pagtatapos ng giyera ninda sa Russia. Handa man ang US na magtaon din soldado sa Ukraine tanganing masiguro na dai mautrupa man ang anuman na paglusob kang Russia. Pigariglar man ni President Trump ang paghuroro nindang tulo ni Russian President Volodymyr ni Russian President Vladimir Putin. Business News. Mga tugang, ipinahayag po kan Department of Agriculture na isasabay na mga parasira sa mga beneficiaryo kang programang 20 pesos kada kilong bagas po na Agosto 29. Sigon sa ahensya, pupuunan ang pagbakalin baratong bagas sa mga komunidad din parasira sa pagikan fishport na iba-ibang rehiyon sa bilog na Pilipinas. Sa pagtatapos kan Agosto, magpapadagos man ang simanal na distribusyonin baratong bagas sa mga probinsya na may aktibong National Food Authority o NFA depots sagkod sa katapusan kan taon. Magigirumduman na inutang itinalaan ang programa para sa mga senior citizens, persons with disabilities, PWDs, solo parent, asin mga indigent. Inot kay ni pinaluwas ang programa tanganing maisabay ang mga minimum wage earners, beneficiaryo kan DSWD walang gotong program, mga parauma asin farm workers na nasa registry system kan for basic sectors in agriculture. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na maabot sa 400,000 na pamilya ang makikinabang sa nasabing programa.
Sa ngunyan, igwang sufisyenteng supply nin pundo tanganing masustineran ang programa kung saan nasa 10 billion pesos ang kadagdagan na pundo na pinagproponer para sa rice program sa iraramkan 2026 national budget. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw po ang alak na minakaw sa daw po din sarong kagadanon sa kada 10 segundos sigon sa pag-adal kan mga eksperto. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Saro ang nagagadan. Kada 10 segundos dahil sa alak sigon sa mga eksperto sa salud. Then ang sinabi ng pag-inom nin sobra, nakakapalangkaw sa peligro na magsapar nin mga minasunod. Injuries, liver damage, cancer, helang sa puso as in mental disorders o problema sa pag-isip. Dahil hindi kinagpatani ng mga health experts sa World Health Organization o WHO na iwasan ang peligrosong pagkonsumo ng alak tanganing maprotiran ang salud. Tinawan pa rin doon ka mga eksperto na dapat gibuhon na mantra kan lambang individual, partikular ka mga kalalakihan na it is perfectly okay not to drink. From your space, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga baretang yan para duman sa mga mahihilig, mga tugang sa alak. Ramon ta daw ang latest na forecast na kamugtakan kang panahon. Kaya po si Jaime Bordales. Iya po, marahay na aga sa mga paraang tabay. So sa ngunyan, igwa kitang panibagong LPA na monitor, although nasa luwas po maninikang sa tuyang area of responsibility. So kasawagong alas 12 aga, ang sentro ka inipig kakarkodotang nasa 1,180 kilometers east kang Eastern Samar. So ngunyan, igwa siyang medium na potential na maging sarong tropical depression sa masunod na 24 oras, pero padagos naman na imo-monitor yan para magtao kita i-update sa nasabing LPA. Mientras tanto, apektado kang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang probinsya kan Palawan as in ang bilog na Mindanao. Ang easterlies man ang nakaka-apektar digdi sa eastern section kang Luzon as in Visayas, so kaiba po dyan ang Kabicolan. Kaya po sa nagkaperang lugar kang Bicol Region o probinsya, magkakaigwa po kita kay madampog na kalangitan as in kalat-kalat na mga pagkuran darangani kaining easterlies. Gusto mo niyan, wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Bicol Region. Lauman sana ang banayad sagod sa moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Ang sa tuyang forecast wave height uso taas kang balod o ukol na sa 0.8 sundong 2.1 meters, pero posible itong biglang paglangkaw ang balod as in pagpusog kang duros duman sa kadagatan. Pagkaigwa pong thunderstorm kita dyan, kaya ingat po, lalong-lalo na so nagagamit kisaralit na sasakyang pandagat. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, digdi manggiraray sa Kabicolan, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius, as in pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So yan lang po nga sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa at DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat Margay na aga. Mga tugang iyon po ang detalles kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat po kan bareta News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Siri man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Aluwas. Sa indong nadanghogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala?
baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon, Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. GB News X. Balik kita mga tugang sa programa sa Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Salamat, baby girl. Balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at sin proteksyon kan atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa paghubag kayan. May bisyo man mapugulan ang paghubag kang atay. Ha? Nagkakatabang po siya para mapugulan ang paghubag kang atay. Siring man mga tugang, may bisyo ka man ora, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay niya to ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na.
para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Kaya mga liver lovers, sabi na nga ni, liver lang. Liver Aid tayo. Ha? Liver Aid po tayo. Mga tugang, dahilan tayo approve, as in garantisado approved tabi, kan Food and Drug Administration bilang saro tabi na food supplement. Bato-bato sa langit, ang tamaan, day po madagit. Konsuelo lang ini, digdi po mga tugang sa morning hearing. Ukudadaw nindo. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw ni Si Isay daw ini. Sisay Say daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini sa Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Joshua, oha. Good morning, BP. Good morning. Good morning sa mga parantawa. Good morning. Gusto mo kay part 2? Part 2. Opo. May part 2 ah. Correct. May Part- second chance nga. Kurang part 2. Part 2 kaso hapon. Correct. May part 2. Jing, tasan, Chipramer. Tasasan daw tabi Chipramer. Dagugong mari ang part 2 na pigasa. Part 2 ah. May part 2. So kaso hapon. Correct. Oho. Ang love triangle. Nini. Ano? Love triangle. Kang nini. Oh. Elected official as in sarong department. Okay. Sige daw. Sige daw kung ano. May latest palan. May latest. May development ha. Madali lang ma-develop. Uy. Yan ang mga duro development. Magayon daw yan. Siya. Diyan mo mahiling ang pig-apod na understanding. Ako may nasaga pati. Ako nga rin may understanding naman na panibago. May bago? May bago ha? Abangan pa. Gary, malaya nang na-discover mong bago ha. Sabi naman, ano to? Sa usapang pamilya. Anong bago? O ano, excited ako naman. Ano nangyari? Oha. Oh. Si Isay daw ini. Oh. Nasa wrong department head. Oh. Na talagang nare-reparo. Oh. Nakakalamang na kontra Sa karibal niya. Nasa wrong elected official. Rapong, kung ako talaga, personalon ko yan. Talaga? Nakakalalaki ka. Persona non grata? Persona. I-declare niyang persona non grata. Oh, ano nangyari? Sigon, BP sa Kulalapnit. Oh. Gari nga yang goodbye na sa puso at isip ni si elected official. Wara talaga. Wara Wala na. Wara na di. Pero, ining si department head, garo nga ya may pag-asa, sa talagang kayod marino man ini sa panliligaw. Okay. Dahil pati nga ya BPN rin nakakalingaw sa mga special na aldaw. Special na aldaw Correct. Importante man talaga ang sa girl. Iyo man talaga. Ang mga girls po, gustong naromduman sinda. Di mo nanggad paglingawan mga special na aldaw ngaya. Birthday. Correct. Ngaya anniversary. Ngaya monthsary. Ngaya ano pa? Pasko, New Year, di ba? Valentine's Day. Ano pa nga ni? So kwan baga, National Flag Day. Una ko, All Souls Day. All Souls. Nata nga ya All Souls Day. Ano? Nata nga ya All Souls Day. May piglulubong. Kasi, patay pa rin ako sa'yo. Ay, wow! All Souls Day ka ba? Bakit? Patay pa rin ako sa'yo. Gusto mo ya, mailubong ako sa'yo. Gari sa barkada ko, ugmaon siya. Yun na po siya kang girl.
Ngaya, bakit? Password ka ba? Bakit? Sabi kang girl, may relasyon sinda eh. Inapot kang girl, bakit anya, babe, password ka ba? Bakit? Kasi, madali kitang kalimutan at madali kitang palitan. Ay, nako. O, ano nangyari? Sigon sa chismos. Special na aldaw ah. Special na aldaw ah. Special. Okay, ngunyan. Sigon sa chismos ang kulalapnit. Ini-BP Henry si department head. Nagpadara na naman kay Nini sa may special ining okasyon. Ang istorya, kan nakaaging aldaw, pinadarahan ini ni department head ni lechon manok. Lechon manok. Lechon manok? Opo. Wala na talaga si Kwan, si elected official. I hate to see you go, But have a good time. Kung di maluya, sa layuton man. Lechon manok. Dapat binadaraan niya ko ta, lechon. So, uyang kay Manay Shirley Tolosa. Yang mat. Yang mat. Pumatad yang umudi lang sir para mas 7,000. Pwede ba ga? Sabagay, depende gud sa okasyon na di. Depende man sa okasyon. Pinadarahan palan. Tapos, Wala, depende sa mga deliver. Takon ang service motor, tayo man maos to sulit yun. Depende sa mga deliver. habugan ka mag-volunteer. Pwede ko na sa kargahan sa likod mo. Haba ko mag-volunteer ugaring eh. Pwede ka mag-volunteer. Tayo ka mismo magdara. Kadyang kan, nasarautan kita. Triangle na yan. Winda. Bako na triangle, square na yan. Square na yan. Diba? Ungon yan. Lechon manok. Pero sabi ka, nene, sana nga yan, hindi ka katulad ng manok Bakit? na mahilig lang tumuka ng tumuka. Grabe, mataling haga man siya. Grabe ang mga words of wisdom. Grabe man ang words of wisdom niya. Isipon mong maraya. Doon ako matali man yan. Iyo, sikat na college. Sa tingin ko, hindi siya madaling makalimutan. Correct. Mas madali siyang magkaibiganin. Ungon yan. Talaga ngayang matindi. Hiling sa department head. Kung dati ngaya pasurusundo sana kay nini sa eskwelahan. Pero ngunyan ngaya, nag-upgrade. Nagpapadeliver na kipagkaon. Kaya ngaya, sa tahaw ni elected official as in department head, 1-0, goodbye si official. 1-0, adi? Pwede man talaga. Pwede. Mangyari yan. Pwede. Pwede man talaga. Pwede man hanggang. Babantayan ko ba? Nata. Ngayon may isa pang papasok sa eksena. Nata. Nata. Kaya nag-aapod na dumaan. Iyan naman, Todd, dumangan ilingon mo. May matadagitan na naman. Ano? May matadagitan na naman. Yan naman, Todd, naman kayo. Ilingon mo naman. Pero pag may development dito, mataram ito. May malilate na naman sa agad. Nagkaturog sa balkon. Sa sopa. Ano? Nagkaturog sa sopa. Nata, kamusta man siya? Sabi ka, nagbabadya na yun. Mabait naman. Okay. Lapitin lang talaga. Itong girl na to, kumusta siya? Itong girl. Sabi, mabait talaga at karinyosa. Yung girl? Nakilala mo na siya? Kwento lang. Kinwento lang. Kwento lang? Opo. Okay. Ulit na si... Salbata na kang sarawayon ka na.
Inda. Oha, Ba't rayo ito? kayang-kaya ta. Maganda ang service ko ini. Rayo, Maganda ang service. Rayon man kaya. Okay. Sige. Sige. Abangan. Kung tatawag ulit mamaya. Okay. Abangan natin mamaya. Kung tumawag Oo. Kalbatan. Maradyo ini Fermi. Sige. Oha. Pasiguro nga classmate. Pasiguro classmate. Goodbye. Hello, good morning. Kamu naman ang dua. Bako na ito, persona non grata. Ano na? Persona daing data. Personang daing data. Pagdagditan ka naman. Deskuido kita kainin naman na. Laban. Ay, nako. Sige. Oho. Basta. Hindi may pagpapalit. Wala pa, hindi pa pwedeng palitan. May mga develop ka naman. Yung nga ang problema eh. Ang kudak, pagka-develop. Kudak. Yung baga, mapakudak nga niya kita. Yo. Ano sa gusto ka-develop? Okay, sige. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang po sa morning hirit. Good morning, Tabi, sa sandali. Sa mga birthday greetings ko pala. Karilingawan ko na. Happy fiesta po sa mga taga-Kaditaan, Magallanes, Sorsogon. From Mulet family ng Kidako, Daraga, Albay. Ito kang high school ako, pero may kami nakikifiesta dyan sa Magallanes. Dyan po sa Kaditaan, buda dyan sa... itugang dyan si Mama sa Kaditaan sa Magallanes. But may mga relatives ako dyan. Good morning, Tabi! Sa mga taga-Kaditaan, Magallanes, namiss ko na kamo namiss ko na kamo, Tabi. Haluin akong nakadiyan sa Magallanes. Diyan kami nagsisimba. Gari dyan ako binunyagan. Gari dyan ako nabunyagan sa Magallanes O sa okay, hello? Hello, amigo. Yeah, morning. Happy birthday kay OIC Provincial Treasurer Evelyn Hana. Evelyn Hana. Opo, tapos kay Idol ta. Si Sai. PE, Engineer Dante Baclao. Ayun, birthday. May okas, may harandaan da Pista gayon tadwa magining Draculaon. Iyo man ang iyo man ang gusto ko tabag dumang kay Engineer Baclao. Yaon yan dyan. Yan Pero maduman ako, magpadaraman manok. Baka magpadaraman manok. Latos unta ka salita. Ay, nako. Good morning daw kay Madam Agnes Mape. Mani Agnes, good morning. Melanie Agarin, Mada Esplana, Richelle Capili Asejo, Cora Rialubit, and Ophelia Maravilla. Ay, sandali lang, Benji Dapugi. May text sa kuya si Madam Presi kasuhapon. Sandali lang May text ako si Ma'am Presi kasuhapon. Ito sabi ni Ma'am Presi ng Legazpi City Civil Registrar, sabi niya, maki-announce po na pwede magpalista sa gusto magsabay sa civil mass wedding sa September 20 Saturday. Magpadara po kay Senomar, birth certificate and valid ID. Submit mo sa opisina kan City Civil Registrar. Igapalan po ki civil mass wedding Tabi sa September 20. Sabado po yan. Bako 20 ngun yan? September 20 pala. August ngun yan pala. September 20 Tabi. Sa mga interesado Tabi, magpakasal. Magdumang kamo sa City Civil Registrar. Magdra po din Senomar, birth certificate and valid ID. Yan. Sabi po naman Presi ng Office of the City Civil Registrar. Yan. Importante magpakasal Nagpaparairibang kamu bako, kamu kasal na mga magpakasal Tabi. Pakigreet po happy birthday sa pamangkin kong si Yana Marex Boras from Boras family.
At saka happy birthday kay Engineer Dante Baclao, ang satuyang provincial engineer, Salva. Ha? Sir, pabati kay Papsi Mostar dyan sa Banquerohan, Legazpi City. Kapitan Toy Barajas, daog talaga pa di ang masikap ng maagap sa kamadiskarte. Tama, tabi ka. Ha? Ma'am Ruby. Ha? Good morning, tabi, Ma'am Ruby. Pigahalat ka na tamaaraman ang kamug. Okay na yan. Okay na yan. Kamugtakan ka. Wala tayong kwan. Ngunyan daw, ha? Good morning, Henry M. Nahiling taga kasahapon sa Ayala. Sige po, salamat. Iyo, nagdyan man ang gada ko, ha? May pigpaayos ako tabi sa Ayala Malls. Alright, o bueno. Mapaaram na kita takwana. Ay, good morning nga pala sa pamilya ni Madam Marie Onghoko. Tita Marie Onghoko, ha? Good morning. Pero may nakaantabay sa tuya ito, ha? Sa tuya tabi na programa, tabi so sa iyang pamilya, good morning. At saka sandali, tamay namin namidbidan ako kasuhapon mag-ina si Madam Ani, ha? Ma'am Ani Restrolio. Wadan sa iya pong aki kasuhapon na iling ko diyan sa may LCC, ha? Si Madam Ani at saka si Miss Sharmela, yan, ha. Good morning po, ha. Salamat po sa pagtutok permisa sa tuya na programa. Sige, mga tugang, masunod na po ang DCGB Bareta alas 7. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po ang babaeng isip naman kita kibago ta luma na iba naman isip naman kitang bago Chief Romero de. So sexy gari confirm na ito. Iba naman isip naman kita. May maisip naman kita ka na bago. Miss Jasmine Baloloy. Salamat kan sa irong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. GB as all. God is good all the time. I love you all. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapala